RFPTL iha maturidade institusionál, iha koezaun forte entre asosiasaun membru sira, no iha fundasaun metin atu kontinua la'o iha dalan ne'ebé ita hahú ona. Desizaun sira ne'ebé ita toma ohin loron hametin lejitimidade demokrátika federasaun nian, no konsolida baze ida ne'ebé estavel ba futuru futeból timorense. Faktu katak kongresu ida-ne'e hala'o kandidatu ida de'it, maibé labele haree muda detalle simples iha prosesu kongresu eletivu. Pelo kontráriu, ida-ne'e mak símbolu klaru husi unidade institusionál, maturidade demokrátika no konfiansa koletiva iha dalan estratéjiku ne'ebé ita hili atu la'o hamutuk. Iha pasadu, futeból timorense dala barak reflete divizaun entre ita iha kongresu, ne'ebé hafahe mós ita iha kongresu. Maibé ohin loron, ita hotu hatudu postura foun ida, ho espíritu konverjénsia, ne'ebé hametin kredibilidade RFPTL, ne'ebé hatudu responsabilidade aas husi asosiasaun membru sira. Kongresista sira ne'ebé ha'u respeita no hadomi. Transforma futeból sai orgullu nasionál la'ós de'it hanesan lema inspiradór ida, maibé nu'udar vizaun estratéjiku ba tempu naruk, ne'ebé presiza kuda iha ita hotu nia hanoin no kompromisu hamutuk atu harii no organiza ita-nia futeból ho governasaun responsavel, planeamentu konsistente, no kompromisu permanente ho dezenvolvimentu umanu, sosiál no desportivu. Futeból iha Timor-Leste iha papél ida ne'ebé liu fali dimensaun kompetitiva. Futeból mak instrumentu koezaun sosiál, inkluzaun, formasaun juventude, no afirmasaun identidade nasionál. Kada joven ida ne'ebé hetan oportunidade husi futeból, no kada komunidade ida ne'ebé hamutuk atu sustenta desportu, reprezenta investimentu morak ba futuru nasaun nian. Tan ne'e, programa futeból grassroots sei sai nu'udar prioridade estratéjika FFTL ba tinan haat mai. Futuru futeból timorense hahú iha eskola sira, iha suku sira, iha klube lokál sira, no iha kampu ki'ik sira. FFTL sei kontinua hametin futeból sub-15 no sub-17 feto mane, no mós hametin nafatin futeból feto, formasaun treinadór baze, no programa inkluziva sira, hodi garante futeból sai oportunidade ida ba labarik no joven hotu-hotu iha rai-laran. Tinan ida liubá ne'e mak tinan servisu intensu no rezultadu konkretu. Ho apoiu FIFA, AFC no AFF, FFTL konsege hahú no implementa programa estruturante sira ne'ebé agora ita bele haree no impaktu balun iha futeból iha ita-nia rain. Iha kuadru projetu FIFA Forward nian, ita konsege implementa FIFA Forward 1.0 no 2.0, ho konstrusaun mini kampu futeból rua, no kampu futeból boot ida, ho relva artifisiál kompletu ho iluminasaun, iha kampu Demokrasia FFTL, ne'ebé konklui ona nia obra iha dezembru tinan 2025, no ohin ita hahú utiliza ba atividades treinu selesaun nasionál, no mós atividades liga feto. Hahú preparasaun ba FIFA Forward 2.0 ho 3.0, ne'ebé sei permite reabilitasaun totál Estádiu Munisipál Dili. I agradese tebes Sua Exelénsia Señór Ministru Nélio Isaac, ne'ebé disponibiliza ona hodi fó konsesaun ho Ministru Justisa, konsesaun ba uzu Estádiu Dili, hodi ita bele hahú halo reabilitasaun iha tinan ne'e. No kontinua hela negosiasaun ho governu iha kuadru FIFA Forward 3.0 no 4.0. Ne'ebé ohin Datu Hamidi mensiona hela ne'e. Ita presiza harii estádiu foun ida iha ita-nia rain, atu nune'e ita bele lori fila futeból fila mai ita-nia rain. Iha kuadru projetu AFC nian, ita mós rejista avansu importante. AFC Equal Pitch Program, atu hahú reabilitasaun kampu futeból iha Likisá, no iha Eskola Bázika Sentrál Doutór Sérgio Vieira de Mello. AFC Enhanced Program 2025, ho planeamentu konstrusaun auditóriu foun ne'ebé sei halo iha ita-nia sede, atu ita bele iha fatin espasu ne'ebé dignu liu atu halo ita-nia kongresu, no mós halo ita-nia reuniões, federasoens ou asosiasoens membru sira hotu. AFC Enhanced Stadium Project 2025, ne'ebé ita sei halo kampu futsal iha munisípiu Lautém, Viqueque no Ainaro. Nia projetu konklui ona iha tinan kotuk, no ita sei hahú nia konstrusaun ka obra iha tinan ida-ne'e. Ita mós hala'o AFC Social Responsibility Program 2025, ho distribuisaun bola totál 500 ba atividades futeból iha ita territóriu tomak. No AFC Enhanced Extra Time 2025, ne'ebé permite FFTL adkire ninia autokarru ida atu apoia atividades FFTL nian. Ha'u mós simu novidades di'ak husi Prezidente AFF, Jenerál Kiir Samet, no mós nia Sekretáriu-Jerál, Mister Lee, ne'ebé disponibiliza ona atu fó apoiu fundu ruma hodi harii kampu futsal iha ita-nia rain ho kondisoens ne'ebé ita bele mós organiza atividades ne'ebé. Para além de fundu ida-ne'e, ita mós sei hetan apoiu husi AFF atu bele halo transformasaun artifisiál intelijénsia iha servisus Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Tanba ne'e ita tenke agradese ba apoiu sira ne'ebé ita simu husi AFC, AFF, no mós FIFA. Iha kuadru esforsu no inisiativa FFTL nian, ita rejista avansu importante balun. FFTL harii ona loja ofisiál atu komersializa ekipamentu sira ne'ebé selesaun nasionál nian, hodi hakbesik liután ita-nia selesaun ho adeptu sira. FFTL harii mós bankada ka grandstand ba adeptu sira iha kampu ne'ebé ita foin harii iha kampu Demokrasia, atu fó espasu ne'ebé dignu liu ba ita-nia ema sira wainhira asiste treinu jogu selesaun nasionál nian. FFTL mós iha tinan ida-ne'e konsege organiza kompetisaun Taça da Liga, hanesan atividade pré-époka ba klube primeira no segunda divizaun, hodi prepara sira molok tama iha kompetisaun liga nian. Rezultadu sira-ne'e hatudu katak ita iha progresu lubuk ida. Maibé mós hatudu katak ita-nia responsabilidade agora aas liután atu halo barak liu no di'ak liu iha tinan haat mai ne'e. Nu'udar prezidente eleitu ba mandatu tinan haat, ha'u hamutuk ho Komité Ezekutivu eleitu sira kompromete sei kontinua buka no hametin aprosimasaun ho Governu Timor-Leste, no mós kooperasaun estratéjika husi FIFA, AFC no AFF, hodi realiza mehi boot povu Timor hotu-hotu nian, atu iha kampu no estádiu rasik tuir padraun FIFA nian, ne'ebé bele permite Timor-Leste halo jogu manán iha nia rai rasik ho dignidade no orgullu. Tanba ne'e, ho prezensa Ministru Justisa nian ne'e, ita ksolok tebes tanba apoiu ida-ne'e, ha'u fiar Sua Exelénsia sei la husik monu hela iha rai. Maibé Sua Exelénsia Señór Ministru Justisa sei halo posivel hotu atu iha tinan haat ne'e ita bele realiza ita-nia mehi hodi iha ita-nia estádiu rasik, iha ita-nia rai rasik. Ami fiar metin katak vizaun ida-ne'e bele realiza tanba apoiu husi parseria duradoura no inkluziva entre governu, FFTL, instituisoens relijiozas, instituisaun não governamentál sira, setór privadu, no komunidade futeból tomak, ho responsabilidade hamutuk no sustentabilidade ba tempu naruk. Kongresista sira mak ha'u respeita. Enserramentu kongresu ida-ne'e la'ós pontu finál, maibé sai nu'udar inísiu etapa foun ida. Etapa ida ne'ebé presiza diálogu permanente, koordenasaun institusionál no kompromisu foun ida entre FFTL, asosiasaun membru sira, klube sira, atleta, treinadór, no ema hotu-hotu ne'ebé servisu ba interese futeból. Permite ha'u remata hodi hato'o liafuan ida ba ita hotu. Dezafiu sira sei kontinua. Maibé oportunidade sei mai barak liután. Tanba ne'e duni, ho unidade, persisténsia, servisu hamutuk no apoiu husi parseiru nasionál no internasionál, no mós ita-nia governu, ita fiar katak futeból timorense sei kontinua evolui ho konsisténsia, sai hanesan motór dezenvolvimentu sosiál ida no fonte orgullu nasionál. Ho ida-ne'e, ha'u deklara Kongresu Eletivu FFTL 2026 remata. Ho konfiansa tomak ba futuru, no ho konviksaun katak hamutuk ita sei harii futeból ida ne'ebé forte liu, inkluzivu liu, no reprezenta di'ak liu valores Timor-Leste nian. Obrigadu barak ba imi hotu nia atensaun. Viva FFTL, transforma futeból sai orgullu nasionál. Viva Timor-Leste.